Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Ɛn bia kä mal. Jɔw banɛ liŋä kä jɛ lɛr ɛmɛ mi banɛ liŋä kä Nuer TV gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ Burɛ Biey. Kä mɛn bi kɔn ɛ lat mi dɔ̱ŋ kɛn kɔn ɛ liŋ ni wän. Ɛ ta̱a̱dan ëë ca naath ca kä bök kɛ jɛ rɛy wec kä Burɛ Biey ɛ dec ni SSPDF la South Sudan People Defense Force. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kumɛ Ethiopia ci kɛn dec nikiɛn ala NDF, ci kɛn kɛ ja̱k rɛy wec kä Burɛ Biey, ɛ jɛ naan ɛ go̱r ɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ, ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛn bia kɛ mal kä Nuer TV, ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, ɛnɔ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mɛn banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam banɛ update mi tɔt banɛ jɛ kɔn liŋ ɛn ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä Burɛ Biey. Ɛ kɛn kɔn ɣöö kɛ ɣöö bi kumɛ Ethiopia bɛ wä rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä Burɛ Biey. Ɛnɔ. Kɛ nhiam ko̱rɛ ci tuɔɔk canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ kam jiec ɛn Bor kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit, ala SSPDF kɛnɛ a Bishop, nɔ rɛy wec kä Jikmir. Alo ko̱r ca jɛ tɛr kä Burɛ Biey, ko̱r wa jɛ tɛr ni kä Jikmir, jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ wä riɛk mɔ wee tuɔɔk thi̱n. Kɛn kumɛ Ethiopia kiɛ rol Ethiopia kɛnɛ rɔɔdɛ mat rɛy ko̱rdan ci tuɔɔk. But kɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ mi ku kɔn jɔw mɛ lɛ liŋ kɛ jɛ mɛn tämɛ ɛn ɣöö ci kumɛ kiɛ kumɛ rol buny ɛn ɣöö cɛ wä rɛy wecɛ mi kä Burɛ Biey ɛ kɛnɛ ni wä. Ci ji̱ South Sudan dec nikiɛn ala South Sudan People Defense Force tëëkɛ dueeri cop kɛ rɛw ti ci kɛn kɛ lat. Ɛnɔnɔ. Dueeri ci kɛn kɛ lat kiɛ dueeri kɔn ŋa̱ckɛ kɛ nhiam, kɛn kɔn wä nhiam thi̱n bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi bumbum mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ. Ko ɛn kumɛ duŋ Ethiopia kiɛ dec nikiɛn wädiɛn rɛy wec kä Burɛ Biey ɛmɛ bɛ tekɛ dup ti göl kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee jiääk kä dɔ̱ŋ dee gɔaa. Kɛ nhiam kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci kɛn vote, mëë ci kɛn buɔ̱n ci kɛn kɛ pen ja̱l kɛn ɛn kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Ɛn ɛ cu nɛy tin kɔn tin te rol buny kä Burɛ Biey cu kɛn kui̱ yiër wek ɛ ruac kɛ South Sudanese government ala SSPDF. Cu kɛn kui̱ yiër kä Burɛ Biey buny kɛ ɣöö Burɛ Biey, so Burɛ Biey South Sudan kɛ ɣöö Burɛ Biey buny tëë kui̱ yiër dɔ̱diɛn ɛ lo̱ kam kɛn yiër piny. Mëë cikɛ wä ruac ci kɛn lar ɛn ɣöö ɛ boni kɛ jäl. Boni kɔ ti̱ti̱ kɛ boni Ethiopia cikɛ boni South Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ border. Border a ɛ jɛn Akobo, border wun tëë kä Akobo South Sudan. So kui̱c ɛmɔ mi jäl boni kɔ bikɛ jäl ala nyiŋ Ethiopia ci kɛn jäl ala nyiŋ South Sudan. Wa cu kɛ riɛn ni ŋɛn gua̱a̱th ëëdan cua yo̱ päl inɔnɔ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ bia biöör mi ca nyoth SSPDF kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ jɔmɔ ca lat. Wa ci kɛn thil luthkä ci kɛn ɛ nyuɔ̱th kumɛ rol buny kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Kɔ jɛn ëëdan ëë ku ko̱r kukɛ lɔ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ ko̱r ëë nhiam ŋotdɛ kɛn ko̱r mɛ kɛn ni tuɔɔk. Mëë ci bo̱o̱t mëë cɛ bi jiɛɛn ɛ lo̱ wëë kä Akobo cu kɛn bo̱o̱t ɛmɔ cu kɛn ɛ mɛr. Ɛ lo̱ ci kɛn ɛ bök ɛnɔnɔ. Nɔmɔni, thil mi ca bi lar thi̱n ni ɛ kumɛ duŋ South Sudan kɛnɛ duŋ Ethiopia kɛn kɛ ruac thi̱n ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë na̱kɛ bo̱o̱t thi̱n. Cua päl, cua wä kua̱ri, kuak diaal ëë kɔn tëë te rɛydɛ ce̱tkɛ jɛn ɛ naŋ rɛy kä Akobo ti dɔ̱ŋ wa lät ni kɛ duel kiɛ wa lät baap duëël. Ɛnɔnɔ cua i̱ päl ɛnɔmɔni. Kɛ ko̱r juak ɛmɛ mi kulɛ tekɛ ruac ɛ lat kɔn ɛmɛ. Ɛ gua̱a̱th ëë ci puɔ̱nydiɛn kɛn i̱ ti ti la South Sudanese People Defense Force cikɛ jiɛn ci kɛn wä dhɔr cual kɛ Jikmir. Jikmir kɛ ɣöö tëë kui̱ yiër ci kɛn wä lo̱ wä kɛn patrol wä kɛn ɛ lat thi̱n. So ɛn gua̱a̱th mi ci kɛn jiɛc ɛn bo̱r ci kɛn wä duany piny so ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ɛn gua̱a̱th ya ca yo̱ na̱ŋ na. Ɛnɔ kɛ kɛn jiɛn kɛn kä Burɛ Biey kam Burɛ Biey kɛn Jikmir nan ɛlɔ̱ŋ. Kui̱c mi kɛɛliw teni jiɛc ɛn bo̱r thi̱n. So mi cikɛ rut ɛn thiam thi̱n ɛn kui̱c mi yɛ dɛr a riɛk ci mi ci riɛk cɛ cu ben ɔn. So kɛ wädiɛn la kɛ rɛn moc kɛ dicni dɔ̱ŋ ba dicni wäl dicni ɛn da̱ŋ rɛw ba kɛ bikɛ ja̱l kɛɛl kä bikɛ ja̱l la buɔ̱n mi di̱t bä wä kɛn rɛy wecdan wä kɛ thi̱n. Kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw tëëkɛ insecurity. Ti dicni tin kɔn ti la jiɛc ɛn bo̱r tekɛ thi̱n dɔ̱ŋ tekɛ cik riɛl lath rɛy buɔ̱t buɔ̱ni kiɛ cik riɛn tɔ̱w, dee tɔ̱ɔ̱r kä ca ŋäc ɛn ɛmɔ. So la kɛn a ŋɔc, la kɛn a ŋɔc kɛ piath ɛlɔ̱ŋ kɛ thɔr biɛli bikɛ cu cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n cuŋ kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn kua kä pressure gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kua area kua jɛ patrol. Lathɛ security kɛ ɣöö ca kɔn bi mak ɛ jiecɛn buɔr. Jɛn lat dan kɛn a lɛ ni ciaŋ all the time. Ɛnɔnɔ. Duŋni ɣän ciaŋ ɛmɔ kɛn kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ tekɛ ko̱r mi bä tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. So mi cik wec ko̱r cu tuɔɔk ya näk nɛy cop kɛ bäŋuan kiɛ nɛy wäl. Ɛnɔ ca mi ca cu liŋ dee nyikiɛn rɛy wec kä Burebiey ca ŋɔc ɛ kɛn joc kɛn wiee ɛn gua̱th cukɛ jiäkni nɛ kɛn piny ca mɛckiɛn ca kɛ naŋ kä ci jiec ɛn buɔ̱r cik riɛn thom woc ɛn gua̱th ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n. So luŋdiɛn jɔk ɛn gua̱th ɛmɔ kä Burebiey. Instead ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ŋɛɛnydiɛn kiɛ kɛc luaacdiɛn dee kɛn thop kɛn itin kɔn tin la jiec ɛn buɔ̱r gua̱th ɛ na̱k kɛ nɛɛkiɛn thi̱n. Inɔ cu kɛn go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɛn kumɛ Ethiopia mɛn i̱ kui̱ yiëër kä Burebiey bi kɛn bo̱k ni jɛ. Cu kɛn bo̱k ni cu tok kɛ run waŋ kɛɛliw. Bo̱k kɛn Burebiey. Cu kɛn nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti kɔn te ci mɛ cikɛ gam kɛ nɛy ti kɔn ti la polisni. Polisni kɔn tin ti wi̱i̱ yiëër kä Burebiey kɛn nɛy ti kɔn cu mac cu gam. Cu ko̱r i̱ tuɔɔk wanɛ mɔ. Mɛckiɛn di bamnikiɛn ku kɛn kɛ la luɔt a kä Burebiey. La Burebiey tin ɛ dee tɔ̱ɔ̱r cɛ ɛ dee tɔ̱ɔ̱r bat ɛ wec mi ti wi̱i̱ tekɛ thi̱n. So ku kɛn a la joc dee tɔ̱ɔ̱r kɛ mi ti di̱t. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kɛn tekɛ kui̱ yiër kui̱c ɛmi ku kɛn a lɛ tho̱o̱r ɛnan. Kɛ di bamni a jɛn ɛ no̱o̱ŋ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔnɔ thilɛ ŋa̱r mi ca report ram mi ci tɛth list but ca lan yɛn ci ni ŋuan cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Ɛnɔ ɛn ɛmɔ cu na ciöt kä dee kumɛ Ethiopia kiɛ kumɛ Gambɛl derɛ te mi derɛ lar kumɛ South Sudan ce̱tkɛ mëë ci kɛn lar nɛ kä lɛr piny, lɛr piny mëë ci kɛn lat kɛ nhiam. Kɛn nɛy ti kɔn la kumɛ duŋ South Sudan People Defense Force mëë cikɛ nyieny kɛ kumɛ IO cu kɛn kuak kɛn kɛ wä gɛt ni kä wec mi te wi̱i̱ kubri kä la Fagak Bridge. Mi la dhɔr duŋ Ethiopia ci dhɔr South Sudan. Cu kɛn kuak wä gɛt thi̱n kɛn ɛmɔ cua rik ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Kä cu kɛn kɛ moc buɔ̱ɔ̱t, cu kɛn moc buɔ̱ɔ̱t ɛmɛn kuäär la kuäär larɛ. Ram dan ɛn kɛp lar cu kɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n ɛnɔ. Kä cɛ te ko̱r duŋni ɔ dɔw mi ci cu cɛ kol bi pɛn kä jɛ. Ko ɛn kuäär bi la wi̱i̱ jälɛ bi ni tɔ̱ bɛ kɛ lɛ wä gui̱l mi tëëk kɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk bɛ kulɛ wä ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. So nɔmɔ cu ko̱r ɛmɔ cu jɛ nööŋ ɛ lo̱c ci ko̱r cɛ te thi̱n. Mëë ca jɛ bi lat ko ca dec ni jak dec ni Ethiopia. Ɛnɔ cu general bun cukɛ wä ala general federal cukɛ wä. Ɛnɔ cua nɔmɔ cua jɛ wä yalɛ kä cu kɛn apologize kɛ lar wä cɛ rɔɔdɛ bi loc. Ɛnɔnɔ jɛn thuɔ̱kdiɛn nɔ. Ɛn täämɛ ci nɛmɛ lɛ ben a lɛl kɛ na lɛ näk kä Burebiey. So ca kumɛ ɛn täämɛ ca jɛ ku jak. Mi ku kɔn ruac thi̱n ɛn walɛ ɛn ɣöö ca kum ca jak ɛn walɛ kä kum cɛ cop rɛy wec kä Burebiey mi ruac kɔn ɛnɛ. Cɛ cop ɛn täämɛ kua kui̱ny mɛn daan bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn ɣöö ŋum bi tuɔɔk. Kä ci kɛn naath ci kɛn kɛ joc wi̱i̱ yiëër ki wi̱i̱ yiëër nɛɛni diaal ci wi̱i̱ yiëër yɛn kä rot in kɛn in kɔn di la SSPDF. Ɛnɔnɔ mi ciɛ jɛn dee kɛ jiɛɛn kä Burebiey kɛ Burebiey muk kɛ te thi̱n kɛ tɔ̱t in bi cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. So tactic lät kɛn jɛ nɛn ko ci lɔcdiɛn cɛ jiath go̱o̱r kɛn ɣöö ɛn Burebiey kɛɛliw mɛn tekɛ kui̱ yiëër thi̱n. Bä yɛn nöŋ thur rɛ gua̱a̱th mɛ ko dee yɛn mɛ naan lɛr dee yɛn nɛn. Nɔnɔ ko kɛn tekɛ kui̱ yiëër cɛ mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ ni jɛn kui̱ yiëër daan tekɛ thi̱n. So ɛn kui̱ yiëër mɔni kä ruaadɛ. A go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kui̱ yiëër dɔ̱diɛn ti Burebiey tëë thi̱n kɛ ɣöö thur ka̱n jɛ kä Burebiey buny ɛn tämɛ. Ce̱tkɛ kui̱c ti kɔn thi̱n ɛnɛ. La kui̱c mi jɛn kui̱c daan ɛn la kui̱c South Sudan kä jɛn kui̱c daan tekɛ thi̱n kɛ dee kɔ dee kɔn ɛn bä jäl kɛ ni kɛ mɛc kui̱c mi. Kui̱c puɔ̱mkä. So kɛn guäth kɔn tekɛ thi̱n kä jɛn guäth daan a duec kɛn mi dee thi̱n duec kɛn kɛ na duec kɛn kɛ Nuäär tin kui̱ yiëër. Nɔn ti la ji̱ ro̱l buny. So kɛ jäl dhɔac in cu kɛn mä cu direct kä Burebiey kui̱ yiëër. So mɛn go̱o̱r kɛn nɛy diaal ɛn kɔn tin kui̱ yiëër dee duëlkiɛn diaal dee kɛ däk dee guɔ̱m dee a duɔth la day thil ram dee kɛ la mak. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn SSPDF ni bä cikɛ cuc ɛn kumɛ South Sudan te wi̱i̱ yiëër. Kɛ ɣöö kɛn la ka nak guäthni diaal mi ci wä rom kɛ jiɛc in bo̱r ba kɛ näk nak kɛ lɛm lɛm jiɛc in bo̱r kɛ kui̱ yiëër cikɛ kui̱c ɛmɛ. Cäŋ i̱ bä raan thok yiër ɔ dɔ̱ŋ ba ji̱ baŋ ba ji̱ bɛr. So ci kɛn ji̱ kɛ bɛc kɛ kɛn luc kɛ jɔk iyɔ cakɛ nhök. Ɣöö luc kɛ jɔk nɛy tin kɔn ti la supervisor kiɛn nɛy kɔn la general kiɛn ci kɛn dee ni ci kɛn kɛ nhök wä. Ni pa̱ny kɛl kɛn dia̱ put ɛ jɛn ɛ kui̱n lɛn mëëdan ci nɛy ti cop kɛ 300 cikɛ jiɛɛn kä kɛ cikɛ loc jɔk. Cikɛ wä kɛ Akobo. Right now ɛ jɛn naan tuɔɔk ben tɛm ruac kɔn ɛn ɣöö ci kɛ riɛk ci kɛn ɛ jek ɛ cäŋ ni mɛn thor kɛ na kɛ dee dit. Of course jiɛn ni lɔcdiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Go̱r kɛn ɣöö nɛy rɔ dee kɛ jiɛn nɛy tekɛ Burebiey kɛn diaal dee kɛ duɔth thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Kä cɛ dee mi tuɔɔk bä kɔn Burebiey ɛ wec Nuääri cäŋ ni mɛn ɛ ro̱l buny ɛ wec Nuääri ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So jɔw mɛ mɛn go̱r kɔn ban liŋ thi̱n. Ɣöö mi ci dec ni nyiŋ Ethiopia ci wec cupɛ tɛmɛ rɛy wec kä Burebiey ɛŋu mi bi tuɔɔk. Mi kumɛ South Sudan wä kɛn ma nyɔk ɛ yɔ̱t bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö bi riɛk bɛ tuɔɔk. Wa kɛn cikɛ cop rɛy wec kɛ thɔrbiɛl ti di̱t, kä jɛ thɔrbiɛl ɔ te wi̱diɛn tëëkɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ, ti leny mec tin kɔn ɛ jäl kɛ kumɛ South Sudan kui̱ yiër. Alo dee ra ko̱r jɛn kɛ kɛn kui̱ yiër ko ca liŋ ɛn ɣöö bä kɛ nak kɛ mec ti di̱t. Duŋ lɛl ka RPG ni bä dee rɔ gɔaa, but dibam mi use kɛn dibam ni kui̱c rol Ethiopia. So nɔmɔ ɛ mi ca ŋa̱c ɛn tämɛ. So mi ci wä cup walɛ run bia dɔw rɔ rin bia jɛ liŋ. Kɔ mi wä kumɛ SSPDF wä kɛn mi dɔ̱diɛn wä kɛn ɛ tuɔɔk cɛ thuɔ̱k bi ko̱r bɛ tuɔɔk kam ji̱ rol buny kɛnɛ South Sudan kä border burɛ biey ɛnɔ. Kɛ näk dan a lɛr ciɛ go̱r kɛ näk kɛ nak kɛ jɛ kiɛ juɔc kɛ nak kä border. Bɛ jɛ lo̱ŋ ni wä dee na dee woc kä border riɛn. Nɔ kä tekɛ kä border riɛn kui̱ yiëë. Of course duali kɛn cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Duŋni ɣöö cɛ cikɛ tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn nay ni ti la ji̱ rol buny dee kɛn kɛ näk. Ala Nuɛr White Army ci kɛn te gua̱a̱th ɛmɔ kä burɛ biey. Nuɛr White Army bikɛ ji̱ kä ji̱ mi̱i̱r, bikɛ ji̱ kä Maker, kɛn guäth ɛ kɔn a tekɛ thi̱n. So ci kɛn tekɛ burɛ biey gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛn jɔwdan a go̱o̱dɛ nyuak kɔn kɛɛl mɛ la update ɛn ɣöö ci kumɛ rol buny cɛ cop rɛy wec kä burɛ biey. Ɛn ban jiɛk mi dɔ̱diɛn bia te mal.